Adran, yn aml iawn yn y byd pêl-droed, mi glywch chi chwaraewyr yn disgrifio'u cyd chwaraewyr fel teulu. Ac i ambell aelod o glwb pêl-droed Merched Bethel, mae yna wirionedd yn hynny ar fwy nag un lefel. Enw fi digon o Bolton, dwi'n gapten ar glwb pêl-droed Merched Bethel. Da ni'n chwarae'n ail haen Adran o Gogledd, a da ni'n chwarae gemau cartra ni yn cais aelo fel un heli. Mae yna aelod co bwysig o dy deulu di yn rhan o'r tîm yma hefyd yn does? Oes, mae Mari yr chwaer yn rhan o'r clwb ac yn chwarae'n canol cae hefo fi fyd lle. Mari Gibbo, dwi chwarae Bethel es rhyw 8 mlynedd o'n. Nes i gael seibiant o'r clwb, nes i fynd i'r Welsh Prem. Dwi nôl yn Bethel ers yr ha, achos bod gennau gyswllt teuluol. Ia, mae yna'n sbesial chwarae efo'r chwaer yn ganol cae, lle da ni'n dwy'n chwarae efo'n gilydd yn yr un position. Os na ffria, os na ddatla, sut ydych chi'n dod ymlaen? Oes, mae'n basically pan mae Mari'n flin fi sy'n cael y bai am bob dim. Yn ogystal â dy chwaer Mari, mae gen ti berthynas go arbennig efo rheolwr hefyd yn does? Oes, mae Ben yn ŵr i fi. So pan nath ni gychwyn allan, jyst fi yn chwarae, a wedyn rhyw ddwy flynedd mewn i hynna wedyn nath Ben cymryd dros efo rheolwr. Mae rhaid bod yna sgyrsiau difyr iawn rownd y bwrdd bwyd yn tu chi. Dwi'n deud i pawb, da ni byth yn ffrio, pan mae'n dod i bod droed yna, dyn ni'n edrychad, da ni'n ffrio. Ben, ti'n mynd dangos unrhyw ffafriaeth siawns pan mae'n dod at roi Gwenno a Mari yn y tîm, nac oes? Na, dwi'n na. Os wbeth gan bo'n i'n berthyn, lle maen nhw'n chael i fwy gyda fi, fydd y gwir. Ond maen nhw'n chwaraewyr da ar adegau maen nhw'n pigo eu hunan, lle achos o safon maen nhw'n gosod. Maen nhw wedi tyfu fyny yn chwarae pêl-droed efo'i gilydd drwy'r adeg, so mae yna connection da rhwng y ddwy yn nhw a maen nhw'n chwarae dda efo'i gilydd. Be amdano chdi yw ti'n cael ei gyn Gwenno ar ôl cyrraedd adra ta be? Di bynnag os da ni wedi curo neu colli di gwir. Os da ni wedi curo, mae'n iawn, ond os da ni wedi colli, na. Da ni jyst nista na ddistaw, disappointed illa. Ond ffwtbol yw'r unig adag mae fi o Gwenno'n tyddi deiri, so. Mae rhaid i mi ofyn clwb pêl-droed Merched Bethel ydych chi. Felly, fe ydych chi'n dan chwarae yn fama yn cais aelon fel un heli? Wel, oedden ni eisiau camu fyny i'r tier 2 lle, so oedden ni'n gorau cael cae o ddefo'r cyflwystera cywir, sef stand, dugout sy'n ochr y cae. Es symud yma, da ni wedi troi hwn i mewn i chydig bach o fortress, lle, so na, da ni'n hapus o'n adwy o fod yn chwarae yma. Ond mae yna fwy o gysylltiadau teuluol i'w cael yn Bethel. Ond i bai am deulu y cadeirydd, Iorwerth Williams, mae'n bosib na fysa yna glwb yma yn y lle cyntaf. Pan oedd y ferch fynga yn 10 oed, doth i adra i noson efo'i ffrindiau a deud, maen nhw yn chwilio am rhywun i gychwyn tîm pêl-droed genethod yn y pentra, ac wrth gwrs, doedd i ddim eisiau gofyn mwy nag unwaith, mi wnes i neidio ar y siâns. Mae'r ffaith bod ni rŵan wedi cael yr ail haen yma yn y pêl-droed yng Nghymru, yn rhoi y cyfle i ni gael tymor neu ddau gyfeithio yn cystadlu yn yr haen yna, ond y bwriad ydy mynd i haen un, a da ni'n gobeithio bydd hynny'n dod yn ffordd ni mewn amser. A be wnewch chi ar cysylltiad teuluol sy'n yma erbyn hyn? O, mae'n gret. I mean, oedd o'n gret i fi ar y pryd pan y gynnaf fi, fel ydych chi'n dweud, y ferch yn chwarae. Ac mae siŵr gen i, fel dwi'n dweud heb di hi, efallai fo heb gychwyn yn y lle cyntaf. Ond iddo fod yr olwyn wedi troi rŵan i ddod yn ôl, a bod gynno ni teulu arall rŵan yn gysylltiedig ar y clwb ac yn cario ymlaen ac yn ei redag o. Dwi'n meddwl bod o'n gret a dwi'n gobeithio'n eitha cario ymlaen y flynyddoedd yma i ddod.